can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen Karbi lam kanarjan along kacheparjan un theknei nongnam kachethangklong abangpi akehaipi Lily Rongpharpi alangli sitame penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon-et aphi puthot non akimi Karbi lam kanarjan along alangliphan sitame kacheparjan pon ilitum kadokave sitame puthot thek pon-ik tholongji. Labangso lam kanarjan along kacheparjan dun abangphu lake nongnam kachethangklong Karbi lam kanarjan along kacheparjan un theknei abangphu akehai Vijonson Teron. Labangso alunjir kelun pon alunsepo alunsepe atum lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknei alunsepo alunsepe angbong pen lunsepo Freshing Tisso lapen ke lunsepi Rublin Hansepi. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lam kanarjan amen lake Mahu Rengsengso. O bong Rengsengso angrong natsi loji bong. Tuan jirlo pi angbong nangtang dun seng rengno ong. Tuan jirlo pi angbong nangtang dun seng rengno. Labangso alunjir alamthe ketok abangphu lake akehai Humson Kro. Music kipidun abangphu lake nongnam kachethangklong music kipidun theknei abangphu akehai Utpol Phukon. Labangso lam kanarjan along mohor kenep dun abangphu lake akehai Basistha Hanse. Editing lapen ke direction abangphu lake akehai Jorson Bey. Labangso lam kanarjan along makeup artist abangphu lake akehai Ricky Teron. Kekan kethan dun mate choreography abangpi lake akehaipi Henry Rongpipi. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon-ik-etlo lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim sitame KH Production YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Nanglitum komat matsi akehaipi Lily Rongpharpi alangli kacheparjan dun do-an lam kanarjan kelang ning kachingsam-ik nangnei lo comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira video aphan ta share pon-ik ra lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo.